Thanks bro, selamat siang nih. Nah, kita ada di tempat lift. Kita habis gantiin velgnya buat mobil Innova Reborn tipe G. Ini mobil udah cakep ya, udah diganti pada bagian headlamp. Lampunya itu pakai Pro G dari Pro 7 dan pemanis lain MX Bro. Ini pokoknya pasti terang untuk lampunya MX Bro. Nah, sebelum juga ownernya datang ke Tomex ya, mau fitting-fitting velg yang tampilannya buat mendukung konsep modifikasi ala Cumi ini MX Bro. Sempat juga konsultasi sama tim admin kita buat dikirimin mode-mode velg apa aja yang ready di kita buat mobil si Reborn-nya ini, Max Pro. Nah, sebelum kita masuk ke Innova Reborn-nya, gue pengen kalian like, comment, share, and subscribe video kali ini karena video kali ini bisa jadi referensi untuk konsep modifikasi di mobil Innova Reborn kalian yang ada di rumah, Max Pro. Nah, gue juga mau infoin, kita kemarin upload promo ya, launching promo tuh buat kalian nih yang stay tune terus di sosial media kita, terutama di Instagram kita update promo 77, promo spesial bulan 7 tanggal 7 Max Bro. Pokoknya kalian bisa langsung aja kepoin di sosial media kita, di Instagram resmi kita, di website resmi kita juga, kita itu udah upload semua ya untuk promonya. Promonya berlangsung dari tanggal 7 sampai tanggal 14 Juli ini Max Bro. Pokoknya waktu 1 minggu, jadi kalian jangan sampai ketinggalan untuk promo-promo menarik di Otomax Max Bro. Nah, gue juga mau infoin buat kalian yang lagi pengen ganti stiker mobil, mau ganti bodi mobil warnanya, kalian bisa langsung aja di wrapping, atau buat kalian mau melindungi bodi mobil bisa PPF, atau buat kalian mau merawat bodi mobil kalian biar makin kinclong bisa kalian coating atau bisa kalian poles atau detailing Max Bro. Pokoknya kalian bisa langsung aja kepoin di IG kita, di Instagram resmi kita, di Meta Auto Wrap untuk layanan perawatan bodi mobil, stiker dan PPF. Nah, balik lagi di mobil Reborn-nya, kita pasangin velg yang emang laku keras di kita nih Max Bro. Untuk velgnya dia dari Lenso 95G made in Thailand. Dia speknya itu ada di ring 18, lebarnya 8,5 dengan offset di 35, warnanya satin black. Nah, untuk detailingnya kita juga kasih ya, ada dari Lenso-nya langsung, ini ada stiker tulisan Lenso Racing nih sama list warna merah stikernya ya, ada dua di kedua palangnya. Ini yang bikin tampilannya kelihatan lebih keren, lebih ganteng untuk fitment akhirnya Max Bro. Kita juga kasih juga baut variasi warna hitam yang senada sama warna velg dari race ya. Ini udah paket ganteng lah untuk Otomax. Terus juga kita kasih ban juga yang udah oke, dari bannya merek Bridgestone, di profil bannya 235/50 di ring 18. Jadi ini untuk profilnya jadi lebih tebal. Nah, overall untuk fitment kali ini udah oke banget, udah mendukung banget untuk konsep si modifikasi Reborn ini, apalagi kita tahu lampunya nih itu udah diganti pakai lampu bilet Pro G yang udah proper banget, yang udah keren banget lah pokoknya. Ini sih udah oke banget untuk konsep si cumi-cumi daratnya. Nah, buat kalian nih yang mau lihat depan di velg apa aja, kalian bisa langsung aja cek di website resmi kita di Otomax Tip Store. Ditampilin semua, itu velg-velg apa aja yang ready kita, model apa aja, desainnya kayak gimana, pokoknya kalian bisa langsung aja dicek di website resmi kita. Nah, buat kalian nih yang mau ganti ban, ganti velg, tapi malas buat keluar rumah, kalian bisa langsung hubungi Otomax On Demand. Cara baru ganti velg, dimana kita bakal gantiin velg atau ban di rumah kalian, pokoknya kalian bisa langsung aja chat nomor admin kita yang di bawah ini, Max Bro. Pokoknya untuk urusan ganti ban, ganti velg di rumah, bisa hubungi Otomax On Demand. Nah, mungkin sekian untuk video kali ini overall udah proper banget, udah keren banget untuk si konsep modifikasi di mobil Reborn-nya. Gue Ferdi Max Bro, pamit undur diri. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it. The noose it fits. Some loose shit. A stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please.
Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign.